Takhuk tei bukhuk song, obo wngkha Samononi Longtrai mwtai, Shiv mwtai, Mahadev ni mwtai. Oro chini Tiprasa rok bisi kwbangma ni simi no o hatai o oro Shiv ni mwtai, Mahadev ni mwtai no puji lai tongo. Norok naidi ani uklogo, obo norok obo joto no nukha na, obo ang kaisa plain saka o kai tongma hai, obo hai tola hinkhe obo prai 500 feet obo tola, obo pathor saka o se chwng bachai tong, norok obo tola nuhurkha hinkhe norok sai mannai, yang dewal nukha khe sai mannai, ang takhuk Poddo no sanai nwng twlwk twlwk yang phaidi, bwskango nwng phaidi, kalai ya nwng tike norok naidi yang pathor. Yang naidi, o tolani mangphli naidi, o dolan, obo hai khe dolan, obo 500 feet tola. Obo hai khe obo jotoni se kuchugo obo, oro mwtai mondir khaijagwi tongo, oro lukurok wansa, toksa, kormosa, thuruksa, jotono phai oro mwtai rilai phaio, oro pharuk phiyogo. Oro narikra tubuo, dudh ri phaio, khum ri phaio, prosad ri phaio. Obo hai khe lukurok oro bisi bisi brum brum no phailaio. Shiv Chaturdashi, Shiv ni mela o hinkhe oro jani jani muchukmani sanmung rok oro sanlaio. Oro bo phuru ni simi oro mwtai khaijak kha, kebo saimaya. Kusung kusung oro obo hai kheno protek amaboisa khe phaio, oro mwtai ri phaio. Mahadev no puji laio, oroni mwtai pujinai takhuk song. Hinkhe oboni history tongo, oboni tamoni history? Obo bahai khe mankha? Tang bagwi lukur obono aswk prochar wngwi, ekdigi hinkhe obo tourism ni kaisa place. Obo kaisa China rogo, jemon Thailand rogo, obo hai pahar rogo kaisa tourist place tongma hai. Mo bo kaisa tourist ni kaisa naithothok kaisa tourist place. Omo hai hatai rogo obono teibo naithothok khe safe tei security rwui lukurokno oro berai khe nainani, phainai phainani, mwtai khulum phainani omo hai safe khe rikha khe oro kaisa tourist ni kaisa thinango kaisa kaham, kaisa important revenue earn khai mannai, oro kwbangma chini Tiprasa rok bo haino, Tiprasa amchaini Tiprasa rok bo haino earning khai mannai, economic growth wngnai. Eke chwng takhuk tei bukhuk song twrwk twrwk ang ayang phai tongo naidi, bwswk khe naithothok obo plain saka o chwng kai tongma hai obo naithok khe kaisa Tiprasa rokni amchai obo hai buini ha-o, kubuni dophani ha-o hwnkhe, kubun haktoro hwnkhe khe obo ageno naithothok kaisa tourist spot swnamjak khamu, berai khe thai swnamjak khamu, o tongnani, chanani, twini sep sap jotono phunukjak khamu. Oro rogo kintu belai khe risky, belai khe risky oro, orono khoroksa bwrwi nogo kok banglai galai thwikha hwnwi chwng koktwma saima khe yang tolani mangpili kisa phunukdi. Orono khoroksa taklaino, khoroksa bukhuk nukhungo walailai bo oroni bakhlai thwimani koktwma mankha chwng. Phiyaba o thwinani, kalai thwinani spot ya amo wngkha chini mwtai hwnwi bui jotono mani laimani. Oro Mahadev tongo, baba Mahadev tongo hwnwi jotono phai wansa toksa khulum laimani, khulum laimani. Jotono samung. Ayang Gobindobari, Rajgor, Malidor, Waduk Twisa, Tarona Kumar, Khwchang Sing rok bebak yang wng tongo. Yang ekdigi nuhurjagwi tongo Ambasa, yang ekdigi nuhurjagwi tongo Longtrai Valley, Samono, bebak Natin Mono yang nuhurwi tongo. Omo hai khe kuchuk kaisa berai khe, naithothok berai khiri thai. Obo hai kaisa important kaisa place. Obono puila ang phai nuk phaimani age kwbangma no phaidi hinwi oro saharjak kha, tubu phano ang phai maya kho. Tini hinkhe phai manjak phaikha, tini hinkhe Baba Mahadev chini mwtai kotor ano ringwi naharkha, bono phai nai phaidi, bo bai malai phaidi. Aboni bagwi ang tini sok paio, boni bokhorok kuchuono, o sakao no ang gari tubui o jaga o no gari bathak ri phaikha. Lama kwrwi phano, lama hamya phano gari tubui chwng oro bathak phaikha. Kuchuni mangpili bo kisa phunukdi bwswk chwi tong. Kuchuni ongkharwi chwng oro, o kuchuo chini gari ma, chini vehicle yang tola o hwnkhe oro hwnkhe, romdi 10-15 feet tola o hwnkhe o mwtai nok. O mwtai, oro jotono khulum phaimani mangpili rok chwng nukha. Chwng oro pujari tongnai chini baba no chwng swng nainai. Oroni history ba tamo? Oboni itihas tamo baba? Mane bahai khe nwng obo mwtai mankha, nwng de man, nini baba song de man, nini chuchu song de man, bo phuruni simi oro mwtai khlaijak kha? Omo ang je khna mani khlai, age yo imango sajak mani hin sao. Imango? Imango. Oro mwtai tongo. Mwtai tongo hwnwi. Hingke o pathor rok khe boro manmani? Bo to, obo to chwng, ang to ajkal se phaimani ba siya. O je swkang puji thongnai rok. Baba oro ni de jorbo wngkha ba bogde ni jo kaiye pusika abo nang sasok maliya. Imango le tamo hwnwi sajakmani? Imango age iro mwtai, mane iro mondir tangwi marnai, iro puja cholinai hiye sajak mani pa age imango. 1967 sono, abo hai khe bok sajagwi imang nungwi iro puja marjak phubo. Iro ni se o aro kisa yang tolani mondir tok tongnai. Oro orbo sajagwi oro okhoi thangmani. First khe iro se mondir swkango puja ri ma khai phubo. Hingke je imango sajaknai bo le tulo tongkho? Kwrwi kha bo, o tabuk niya bo kusuk kusuk thang pai kha. Thwikha? Thwijakha. Hingke nini swkang le sabo mwtai ri? Iro da? Iro ani swkang age o dada bo pusi tongo. Bo thwikha, bini thwimani lamtang. Abono twi dan khai tongo 3 bosor. Ka ani dara thwikha, hwnkhe bo thwi paimani logi o ang ano pujari khai rwkha phle. Nini dara ni swkang le sabo khai? Bini swkang lai ang bo sako maliya phle siya. Ka ang je numani swkha ani dara bo 10-15 bosor khailangkha. Tei bo thwikha hwnkha bini lamate ano o chwng khai gusai hin marwgo. Kaisa guru rwngwi, hala chini guru ades bai ro mondir pusina kwrwikha. Khum bokjaknai kwrwi hiya ano guru ades rwkhlai rw kasa khum ma bokha phundra pujari choli mana.